chàirdean, agus fàilte gu sreath ùr de SpeakGaelic. Tha e cho math a bhith air ais còmhla ribh airson an tuilleadh Gàidhlig ionnsachadh. It's so good to be back with you to learn some more Gaelic. Agus a' bruidhinn air ionnsachadh, that's the theme of today's episode. Ionnsachadh, which you'll all know by now is learning. Ionnsachadh. Bidh sinn a' cur ris an ionnsachadh agaibh thairis air an t-sreath a tha seo, agus a' cur ri ur comasan cainnte. We'll be working with you throughout this series to improve your language skills and help you on your way to fluency. Cuimhnichibh cuideachd gu bheil an t-uabhas stuthan-taice rim faighinn air an làraich-lìn againn, speakgaelic.scot. Ma tha sibh airson a dhol thairis air sìon sam bith, lorgaidh sibh gu leòr an sin. And in addition to the content on our website, you'll find a subtitled version of our episodes on BBC Alba's YouTube channel. And that might be a useful addition to your learning, as I'll be speaking a lot more Gaelic this time around. Uill, tha làn-thìde againn tòiseachadh, ach mus dèan sinn sin, dè mu dheidhinn seanfhacal? 'S fheàrr droch thòiseachadh, better a bad beginning, 's fheàrr droch thòiseachadh, na gun tòiseachadh idir, than no beginning at all. Na gun tòiseachadh idir. I suppose what we're trying to say with that seanfhacal is that getting started is the most important thing. Leis a sin, seo sùil air dè tha gu bhith romhainn anns an ath leth-uair. Useful phrases you can use to talk about your learning. Tha e nas fhasa dhomh a bhith a' sgrìobhadh na Gàidhlig. Calum MacIlleathain puts on his dancing shoes. And how to make sure you understand and are understood in conversations. Can a-rithist e, Etta, agus can e beagan nas slaodaiche. Nise, tha cùisean gu bhith rud beag eadar-dhealaichte anns an t-sreath-sa, leis gum bi sinn a' faicinn beagan a bharrachd den neach-ionnsachaidh againn an seo san stiùidio. We'll be fortunate enough to meet our learner a couple of times in each episode of this series. Agus anns a' chiad phrògram a tha seo, tha mi toilichte fàilte mhòr chridheil a chur air Tawana Maramba. Nise, Tawana, mus cluinn sinn mar a thàinig thusa chun na Gàidhlig, tha beagan fiosrachaidh agam an seo mu do dheidhinn. Rugadh agus thogadh tu ann an Dùn Èideann, ach tha thu a-nis a' dèanamh ceum aig Oilthigh Ghlaschu. Agus 's ann à Zimbabwe a tha do theaghlach. Agus tha mi a' faireachdainn a-nis gu bheil mi beagan eòlach ort, ach a' cheist as cudromaiche 's dòcha, ciamar a thàinig thu chun na Gàidhlig an toiseach? So bha mi ann am foghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Bha mo phàrantan dìreach ag iarraidh gum bi ceangal agam gu cultar na h-Alba. Agus a bheil Gàidhlig aig duine sam bith anns an teaghlach agad? Chan eil ach mo phiuthar, bha ise ann am foghlam tro mheadhan na Gàidhlig cuideachd, so bha e math gu bheil, tha cuideigin agam ri bruidhinn ris san taigh a-nis, yeah. Agus a thaobh sin, ciamar a chùm thu do chuid Gàidhlig aig ìre mhath leis nach robh duine ach do phiuthar san teaghlach agad a bha ga bruidhinn? Bha e ceart gu leòr, oir bha mi an sàs ann an tachartasan ceangailte ris a' choimhearsnachd na Gàidhlig a-muigh san sgoil, so mar am Mòd, fèis, rudan mar sin, agus rinn mi e leis na caraidean agam, so bha sinn a' bruidhinn ann an Gàidhlig còmhla ri chèile, cuideachd mar a thuirt mi, mo phiuthar san taigh. Agus tha sin uabhasach math gun robh thu a' bruidhinn ri do charaidean ann an Gàidhlig taobh a-muigh na sgoile. Am bi thu fhathast a' dèanamh sin? Nuair nach eil sinn ag iarraidh gum bi daoine a' cluinntinn. Bidh. Agus a bheil thu an sàs ann an cultar na Gàidhlig cuideachd? Bidh mi ag obair aig fèis cuideachd, tha mi a' teagasg an seinn Gàidhlig, an clas seinn Gàidhlig. Cuideachd aig an obair agam, tha mi ag obair aig am bun-sgoil agam, so bidh mi a' cleachdadh Gàidhlig an sin. Agus an inns thu dhuinn beagan mun obair sin, ciamar a tha thu ga cleachdadh? So tha mi ag obair aig Ògannan Dhùn Èideann, so 's e sin mar an t-seirbheis club às dèidh na sgoile aig am bun-sgoil agam, agus bidh mi cuideachd ag obair aig an daycare a th' aca leis na feadhainn beaga bìodach. Tha fhios gu bheil thu gu math trang, dè eile a tha thu a' dèanamh le d' ùine nuair nach eil thu ag obair? Tha mi aig Oilthigh Ghlaschu a' dèanamh Beurla, Agus tha mi a' sgrìobhadh òrain agus bàrdachd, tha ùidh mhòr agam ann an ceòl. Nise, tha mi a' cur na ceist seo air a h-uile duine. Dè am facal no an abairt Ghàidhlig as fheàrr leat? Tha mi dèidheil air an abairt clach i no caill i. Tha mi an-còmhnaidh ga fhaicinn nuair a tha mi air an subway ann an Glaschu. Is tha e a' còrdadh rium, tha mi a' smaointinn gur e abairt math a th' ann a tha a' brosnachadh Gàidhlig, yeah. 'S e teachdaireachd uabhasach làidir a tha sin. 'S e. Uill, tapadh leatsa airson innse dhuinn mu do dheidhinn agus mar a thàinig thu chun na Gàidhlig. Agus cluinnidh sinne barrachd bho Tawana nas fhaide air adhart sa phrògram nuair a bhios i air ais còmhla rinn. Ach an-dràsta, dè mu dheidhinn an tuilleadh Gàidhlig ionnsachadh? Nach biodh e math? Wouldn't it be great? Nach biodh e math, when learning Gaelic, to have your very own pause button to allow for some thinking time? Well, in this next section, I'll be sharing some phrases which will allow you to do just that. When you know what you want to say, but you're not quite sure how to say it, you can ask, Ciamar a chanas tu? How do you say? Ciamar a chanas tu? Followed, in English, by the word or phrase you're looking for. You can also swap tu for mi. Ciamar a chanas mi? How do I say? Ciamar a chanas mi? Ciamar a chanas tu and ciamar a chanas mi? Or if you need to buy a little time whilst you're thinking of what it is you want to say, you can try ciamar a chanas mi e? How do I or how will I say it? Ciamar a chanas mi e? Now, if you're not quite sure of something you've just heard and would like it repeated, a very useful phrase is Nach can thu sin a-rithist? Won't you say that again? Nach can thu sin a-rithist? And whoever you're talking to will hopefully repeat what they've just said. Nach can thu sin a-rithist? However, if you're a little bit lost and don't understand the meaning of something at all, you can say, Dè tha sin a' ciallachadh? What does that mean? Dè tha sin a' ciallachadh? Or, to be a little more direct, you can use thu instead of sin. Dè tha thu a' ciallachadh? What do you mean? Dè tha thu a' ciallachadh? You could also use the more formal sibh here. And mura h-eil sibh idir, idir cinnteach, if you're completely lost, which happens to the best of us at times, you need to remember this phrase. Chan eil sgot agam. I haven't a clue. Chan eil sgot agam. And some kind soul will hopefully come to your aid. Nise, cumaibh cluas ri claisneachd agus èistibh ris a' chòmhradh a tha seo. Feuch an tog sibh dè na thathas ag ràdh ann an Ionad Ùr na Gàidhlig. Halò? Ò, halò. Bha mi a' bruidhinn ri Mìcheal an-dè agus dh'iarr e orm tighinn a-steach. Is mise Sophie. Ò, seadh. Uill, chan eil sinne air fosgladh fhathast, agus chan eil Mìcheal an seo an-dràsta. Ach fàgaidh mi an fiosrachadh aige. Dè an sloinneadh a th' ort? Andreasen. Sophie Andreasen? Caraid Mhìcheil, às an Danmhairg. Ò, Sophie! Gabh mo leisgeul. Bha Mìcheal a' bruidhinn mu do dheidhinn. Tha thu air ais ann an Alba. Do bheatha dhan dùthaich. Tha mi uabhasach duilich, ach an can sibh sin a-rithist, mas e ur toil e? Bidh Mìcheal ag ràdh gu bheil mi a' bruidhinn ro luath. Do bheatha dhan dùthaich. Fàilte air ais. Cha bhi Mìcheal fada. Siuthad, suidh sìos. Is mise Etta, agus tha mi ag obair còmhla ri Mìcheal, trì latha san t-seachdain. Am bi sibh a' teagasg nan clasaichean Gàidhlig? Cò, mise? Gu dearbh, cha bhi. Tha Gàidhlig bhrèagha agaibh. Tapadh leat, is fìor thoil leam a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig. Ach chan eil sgot agam mun ghràmar. Ciamar a tha dol dhut fhèin? Tha mi fhathast ag ionnsachadh. Tha e nas fhasa dhomh a bhith a' sgrìobhadh na Gàidhlig, ach nas duilghe dhomh a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig. Tha thu a' dèanamh fìor mhath. Ò, seo e fhèin. Lorg thu an t-àite. Dè do bheachd? Tha e, ciamar a chanas mi e, tha e car coltach ris a' Ghàidhlig agamsa, ach thig e air adhart. Mar a chanadh m' athair, chan ann leis a' chiad bhuille a thuiteas a' chraobh. Is toil leam sin, Etta. Chan eil mi cinnteach a bheil mi ga thuigsinn. Can sibh a-rithist e. Canaibh a-rithist e, Etta, agus canaibh e beagan nas slaodaiche. Chan ann leis a' chiad bhuille a thuiteas a' chraobh. A bheil sin nas soilleire? Tha sin nas soilleire. Mòran taing. 'S toil leam an abairt sin. 'S toil leam a bhith ag ionnsachadh abairtean. An ionnsaich sibh an tuilleadh dhomh, mas e ur toil e? Bhithinn ro thoilichte sin a dhèanamh. Ciamar a chaidh dhuibh? An deach agaibh air cuid dheth a thuigsinn? When Etta was talking to Sophie, we heard Sophie ask, "An can sibh sin a-rithist?" Could you say that again? An can sibh sin a-rithist? This is a good phrase to remember, and Sophie used it because Etta was perhaps a' bruidhinn ro luath. Speaking too fast. A' bruidhinn ro luath. Which some Gaelic speakers are guilty of. Sophie then went on to ask Etta, "Am bi sibh a' teagasg?" Do you teach? Am bi sibh a' teagasg? And then she continued, "Nan clasaichean Gàidhlig." The Gaelic classes. Nan clasaichean Gàidhlig. Am bi sibh a' teagasg nan clasaichean Gàidhlig? Sophie praised Etta's beautiful Gaelic, and Etta replied, saying that she really enjoyed speaking Gaelic. A' bruidhinn na Gàidhlig. Speaking Gaelic. A' bruidhinn na Gàidhlig. But she went on to explain, "Chan eil sgot agam mun ghràmar." I don't have a clue about the grammar. Chan eil sgot agam mun ghràmar. In these examples, we've seen and heard na Gàidhlig and nan clasaichean Gàidhlig being used, both of which use the possessive or genitive case, which we've met before and which we'll come back to later. Nach toir sinn sùil air beagan den chòmhradh a-rithist. Bha Mìcheal a' bruidhinn mu do dheidhinn. Tha thu air ais ann an Alba. Do bheatha dhan dùthaich. Tha mi uabhasach duilich, ach an can sibh sin a-rithist, mas e ur toil e? Bidh Mìcheal ag ràdh gu bheil mi a' bruidhinn ro luath. Do bheatha dhan dùthaich. Fàilte air ais. Cha bhi Mìcheal fada. Siuthad, suidh sìos. Is mise Etta, agus tha mi ag obair còmhla ri Mìcheal, trì latha san t-seachdain. Am bi sibh a' teagasg nan clasaichean Gàidhlig? Cò, mise? Gu dearbh, cha bhi. Tha Gàidhlig bhrèagha agaibh. Tapadh leat, is fìor thoil leam a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig. Ach chan eil sgot agam mun ghràmar. Nise, tha fhios agam gun robh sibhse ga ionndrainn. I'm very sure that you've missed him. Bha, agus mi fhìn, ged nach eil càil a bha sin innte dhàsan. Cò tha sinn air a bhith ag ionndrainn? Cò eile ach Calum MacIlleathain, our very own roving reporter. Ach an dùil, càit a bheil e a' dol gar toirt tron t-sreath seo? Nach fhaigh sinn a-mach? Is dòcha gu bheil fhios agaibh, ach is toil leamsa uisge. Is fìor thoil leamsa uisge. Seo Uisge Dè ann an Siorrachd Obar Dheathain. The River Dee in Aberdeenshire. Siorrachd Obar Dheathain. Agus 's i an còigeamh abhainn as fhaide ann an Alba. It's the fifth longest river in Scotland. Sin aon rud a dh'ionnsaich thu an-diugh. Nise, chan eil mi a' dol a leum a-steach an-dràsta. Gu dearbh, chan eil. Tha ionnsachadh romhamsa cuideachd. Tha mi a' dol a dh'fheuchainn rud nach do dh'fheuch mi a-riamh roimhe. I'm going to try something that I've never done before. Nach do dh'fheuch mi a-riamh roimhe. Tha mi faisg air Beanncharaidh, no Banchory, Dhaibhsan aig nach eil Gàidhlig, Beanncharaidh, 's ann às an sgìre seo a thàinig am fìdhlear ainmeil Seumas Scott Skinner. Ach chan eil mi a' dol a dh'ionnsachadh na fìdhle, ged a tha ceòl an lùib a' ghnothaich. I'm not going to learn the fiddle, but there is music involved. An lùib a' ghnothaich. Tha mi a' dol a dh'fheuchainn air Dannsa nan Clag. Literally, the dance of the bells. Dannsa nan Clag. Mar as trice, bidh an dannsa seo air a dhèanamh ann an siorrachdan air feadh Shasainn. English shires. Siorrachdan air feadh Shasainn. A bheil beachd agad? Dannsa nan Clag? Dè eile ach Morris dancing. Dannsa nan Clag. Sìmplidh. Bho na h-ochdadan, tha sgioba iasgaidh an seo air a bhith ri Dannsa nan Clag. Since the 80s, an energetic Morris dance group has been meeting here. 'S e dannsa latha-fèille a th' ann an Dannsa nan Clag. A festival day dance, dannsa latha-fèille. Agus tha dannsa ann airson gach ràith den bhliadhna. There are dances for each season. Gach ràith. For the end of winter, the warmth of summer, and thankfulness at harvest time. Tha Stuart Whale air a bhith a' dannsa airson 40 bliadhna. I wouldn't usually associate Morris dancing with Scotland. Am I wrong? Is there a history of it here? Lowland Scotland, yes. It's been here since, well, 1470, we know of the first record where Morris dancers dancing for the King James in Stirling Castle. So he employed them to merry-make. What do we know about the origins of Morris dancing? Well, in the early Middle Ages, there was a revival of folk, or there was folk tradition developed across Europe. In Britain, it was called Morris dancing. Over the years, it would be handed, in those days, father to son. Nowadays, of course, it's been written down and we can look up a dance and dance whatever we want. It does look like a lot of fun, I have to say. Is it something that anyone can do? Absolutely, yeah. I mean, there are people with two left feet, but we live with that. Can I give it a go? You can have a go. Certainly can. No problem whatsoever. So your first one will be a step back to Stuart. Tha dà sheòrsa de Dhannsa nan Clag ann. Feadhainn-fhàlta le nèapragairean gan crathadh, gentle dances with hanky waving, agus feadhainn fhiadhaich far a bheilear a' bualadh bhiorain, and more aggressive dances. 'S math nach bi sin a' tachairt aig cèilidhean. Tha Strip the Willow cunnartach gu leòr mar a tha e. Tha mise air a bhith ag ionnsachadh dannsa air a bheil skirmish. Tha mi an dòchas nach fhaigh mi bioran mun bhus. Well, tha an dannsa seo a' samhlachadh sabaid. This dance represents fighting. Tha e a' samhlachadh sabaid. Here we go! To me! Me again. You did very well for a first go. That was Thank you very much. 9 out of 10. 9 out, I'll take that, yeah. Chòrd siud rium gu mòr. Agus a' bruidhinn air a bhith ag ionnsachadh, 's fheàrr droch thòiseachadh na gun tòiseachadh idir. Agus tha sin cho freagarrach, deagh thòiseachadh ach, well, tha pìos fhathast ri dhol. Yes, there's definitely a way to go still. Tha pìos fhathast ri dhol. Cha toir thu fhèin fada a ruighinn air, a Chaluim, agus tapadh leat, tha e cho math d' fhaicinn a-rithist. Dh'ionnsaich sinn gur e Dannsa nan Clag a' Ghàidhlig a th' air Morris dancing. Dannsa nan Clag. Deagh ainm. If you want to say something is involved, you can use the phrase an lùib a' ghnothaich. And in Calum's case, it was music. Bha ceòl an lùib a' ghnothaich. And the dance we saw him attempting was meant to represent fighting. A' samhlachadh sabaid. A' samhlachadh sabaid. And remember that you can follow all of his adventures on our website and on all of our social media platforms. I think it's fair to say gun do rinn Calum deagh thòiseachadh an siud. Calum got off to a good start there. Rinn e deagh thòiseachadh. Tha Tawana air ais còmhla rium a-nise. Agus Tawana, chunnaic sinn Calum ag ionnsachadh Dannsa nan Clag airson a' chiad uair an sin. Dè do bheachd, ciamar a rachadh leat fhèin leis an dannsa? Chan eil mi cinnteach, tha mi dìreach air mar Scottish country dancing a dhèanamh, chan eil tòrr dannsa, ach tha mi deònach fheuchainn, tha e quite spòrsail. Sin a tha sinn ag iarraidh. Agus bha thu ag innse dhuinn mar-thà gu bheil thu ag obair le clann-sgoile. Dè na dòighean obrach a th' agad airson an cuideachadh leis a' Ghàidhlig? So airson na feadhainn beaga bìodach, bidh sinn a' cleachdadh mar geamannan is òrain, tòrr òrain, gus am bi iad cofhurtail leis a' chànan. A bheil dòighean obrach no cleasan, tricks beaga agad fhèin airson cànan ionnsachadh? Tha mi smaointinn dìreach a bhith a' leughadh anns a' chànan sin, cuideachd a' coimhead air mar TV programmes, agus dìreach ga bhruidhinn cho tric 's as urrainn dhut, tha mi smaointinn. Agus eadar a bhith a' seinn ann an còisir agus a' cluich na clàrsaich, ciamar a tha thu a' cuimhneachadh air facail nan òran agus a' cuimhneachadh air a' cheòl? Le tòrr practice, bha sinn an-còmhnaidh a' dèanamh practice ann an àrd-sgoil agus bun-sgoil nuair a bha mi an sàs anns a' Mhòd, agus bha teacher ceòl uabhasach math againn cuideachd. Rinn mi am Mòd le na caraidean agam, so bha sinn a' cuideachadh ri chèile cuideachd. A bheil thu airson cànan sam bith eile ionnsachadh cuideachd? 'S dòcha Spàinntis. Rinn mi Spàinntis ann an àrd-sgoil is chòrd e rium gu mòr. Agus a bheil beachd idir agad dè tha thu ag iarraidh dèanamh nuair a chuireas tu crìoch air do cheum aig an oilthigh? Tha mi ag iarraidh an degree agam a chleachdadh gus Beurla a theagasg a-muigh à Alba. Tha mi cuideachd gu math dèidheil air ceòl, so 's dòcha rudeigin leis sin, bidh sin math. Uill, gur math a thèid leat leis a sin, agus mìle taing dhut airson tighinn a bhruidhinn rinn an seo air SpeakGaelic. Abair gur e tlachd a tha air a bhith ann cluinntinn mu do shlighe ionnsachaidh, agus tha mi an dòchas gun cùm thu ort a' bruidhinn na Gàidhlig. And remember, you can find a subtitled version of today's programme on BBC Alba's YouTube channel to support you with your learning. Ach mus lean sinn oirnn leis an ionnsachadh, dè mu dheidhinn beagan den chòmhradh a bha eadar Etta, Mìcheal agus Sophie a choimhead a-rithist. Is mise Etta, agus tha mi ag obair còmhla ri Mìcheal trì latha san t-seachdain. Am bi sibh a' teagasg nan clasaichean Gàidhlig? Cò, mise? Gu dearbh, cha bhi. Tha Gàidhlig bhrèagha agaibh. Tapadh leat, is fìor thoil leam a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig. Ach chan eil sgot agam mun ghràmar. Ciamar a tha dol dhut fhèin? Tha mi fhathast ag ionnsachadh. Tha e nas fhasa dhomh a bhith a' sgrìobhadh na Gàidhlig, ach nas duilghe dhomh a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig. Tha thu a' dèanamh fìor mhath. Ò, seo e fhèin. Lorg thu an t-àite. Dè do bheachd? Tha e, ciamar a chanas mi e, tha e car coltach ris a' Ghàidhlig agamsa, ach thig e air adhart. Tha sinn a' tilleadh gu beagan gràmair a-nise. Let's return to the possessive, or the genitive case I mentioned earlier. We refer to Gaelic as a' Ghàidhlig, the Gaelic, a' Ghàidhlig, because the word Gaelic is feminine. But we are learning Gaelic, tha sinn ag ionnsachadh na Gàidhlig, na Gàidhlig. Or I'm learning Gaelic, tha mise ag ionnsachadh na Gàidhlig. In this sentence, ag ionnsachadh is a verbal noun, or an -ing word, and na Gàidhlig is the noun object. In these kinds of phrases, both the definite article, the in English, and the noun object take the possessive case. We heard Sophie using the plural version of this when she was talking to Etta. She asked, "Am bi sibh a' teagasg nan clasaichean Gàidhlig?" Do you teach the Gaelic classes? Am bi sibh a' teagasg nan clasaichean Gàidhlig? Remember that this only happens to noun objects which have the definite article. We also heard Sophie comparing writing Gaelic with speaking Gaelic. She said that writing Gaelic was nas fhasa dhomh, easier for me, nas fhasa dhomh. And speaking Gaelic was nas dorra dhomh, harder for me, nas dorra dhomh. Try using both of these examples in sentences and see how you get on. And you can watch all of the conversations in the series at any time on our website, where they're supported by bilingual transcriptions. By now, you'll recognise the expression nas fheàrr, better, tha sin nas fheàrr. And maybe you remember nas miosa, worse, tha sin nas miosa. Nas fheàrr and nas miosa are the comparative forms of math and dona. Unlike those two, most Gaelic adjectives are easily recognisable in the comparative. For example, luath, fast, nas luaithe, faster. But a few adjectives have less obvious comparative forms and need more practice. Easy is furasta. Tha sin furasta. Ach, tha seo nas fhasa. This is easier. Tha seo nas fhasa. And easiest, the superlative form, is as fhasa. Dè an dòigh as fhasa? What's the easiest way? An dòigh as fhasa. Doirbh means hard, difficult. Tha an obair sin doirbh. Ach, tha seo fiù 's nas dorra. That's even harder. Tha seo fiù 's nas dorra. And most difficult, as dorra. Dè an rud as dorra a rinn thu riamh? What's the most difficult thing you've ever done? Dè an rud as dorra a rinn thu riamh? Dh'ionnsaich sinn an t-uabhas anns a' chiad phrògram den t-sreath ùr seo. Nach toir sinn sùil aithghearr air cuid dheth. If you're unsure and want to ask how to say something, it's ciamar a chanas mi? Ciamar a chanas mi? To ask someone to repeat what they just said, you can say, an can sibh sin a-rithist? An can sibh sin a-rithist? And to say we're learning Gaelic, we use the phrase ag ionnsachadh na Gàidhlig. Ag ionnsachadh na Gàidhlig. Agus sin agaibh e, a chàirdean. Tha mi an dòchas gur ann nas fhasa a tha cùisean a' fàs dhuibhse le ur n-ionnsachadh agus nach ann nas dorra. As always, you'll find lots of additional resources online, along with information on courses, as well as where to find in-person Gaelic classes. You can catch up with all of our programmes on BBC iPlayer, and there's a subtitled version available on BBC Alba's YouTube channel, as I'm speaking a lot more Gaelic in this series. And whatever you do, don't forget to subscribe to our SpeakGaelic and SpeakGaelic Extra podcasts on BBC Sounds, or follow us on all of our social media channels. Bhiodh e fìor mhath cluinntinn bhuaibh. Chun an ath thuras ma-thà, cumaibh oirbh ag ionnsachadh na Gàidhlig. Mar sin leibh an-dràsta.